Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom ma di hita saluhutna. Songon i ma nang di hamuna damang dainang, ruas ni huria HKBP Bandung Reformanda na mandohoti live streaming. Tongtong ma hupasahat hami selamat hari Minggu, dipasupasu Tuhanta ma nang hamuna. Hata ni Tuhanta sipatubegionta i ma di Minggu paopathon dung Trinitatis, i ma sian buku ni Parpsalmen bindu 89, mamungka ma i sian ayat 15 sahat ro di 18, tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Hatigoran dohot uhum do ojahan ni habangsami, asi ni roha dohot hasintongan patujolo ni bohim. Martua ma bangso na umboto olopolop, angka na marpangalaho di bagasan hatiuron ni bohim, ale Jahowa. Sai marolopolop do nasida manipat ari marhitehite goarmu, jala timbul do nasida hinorhon ni hatigoranmu. Ai Ho do saudara ni hagogoonnasida, jala hinorhon ni habasaonmi do manuarang tanduknami. Hujaha ma di bahasa Indonesia, ala tuanakta pargumalua. Keadilan dan hukum adalah tumpuan takhta-Mu, kasih dan kesetiaan berjalan di depan-Mu. Berbahagialah bangsa yang tahu bersorak-sorai, ya Tuhan, mereka hidup dalam cahaya wajah-Mu. Karena nama-Mu mereka bersorak-sorak sepanjang hari, dan karena keadilan-Mu mereka bermegah. Sebab Engkaulah kemuliaan kekuatan mereka, dan karena Engkau berkenan, tanduk kami meninggi. Demikian pembacaan firman Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, bagaimana Bapak, Ibu, Saudara dengan suara-suara yang kita dengar di dalam kehidupan kita, suara-suara duniawi yang sekarang yang kita dipenuhi, bagaimana dengan kekerasan, bagaimana suara hoax, suara-suara yang tidak membuat suasana kondusif dalam kehidupan kita, Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih. Demikian juga dalam nats firman Allah yang kita diperdengarkan, bagaimana dengan seorang imam, yaitu Etan. Dialah seorang imam, kalau kita baca di 1 Tawarikh 16, bagaimana dia melihat dalam masa kehidupan bangsa Israel, kehidupan yang jauh dari Tuhan. Sehingga di ayat ke-47 di dalam nas ini, Tuhan, berapa lama lagi? Tuhan, berapa lama lagi ku dilupakan? Artinya, bagaimana Etan merefleksikan dengan Mazmur 89 ayat 47 mengenai perjalanan bangsa Israel, bagaimana dengan semua ciptaan Tuhan yang ada di dalam kehidupan bangsa itu, bagaimana perjalanan mereka dari Mesir, bagaimana perjalanan mereka ketika di Babel mau menuju tanah Kanaan. Tentunya mereka sangat mengalami suatu kehidupan yang gelap dalam perjalanan yang mereka benar-benar bagaimana di dalam kehidupan mereka terlepas dengan suatu kehidupan yang mengancam, pengalaman-pengalaman yang sulit. Demikianlah, Bapak, Ibu, Saudara, bagaimana Etan kembali menggugah bangsa itu supaya merefleksi bagaimana kehidupan mereka atas pengawalan Tuhan, bagaimana mengajari bangsa itu tetap bersukacita, bagaimana mereka bangkit, dikatakan dalam suatu hidup dalam keadilan dan kasih Tuhan. Tentunya, Bapak Ibu, Tuhan berkeadilan juga bagi mereka yang jauh dari Tuhan. Tuhan juga berkeadilan kepada mereka ketika mereka jauh dari Tuhan, sementara mereka dihukum di Mesir, sementara mereka dihukum menjadi budak di kota Babel. Tentunya hukum itu berlaku bagi mereka dan berlaku juga, Bapak, Ibu, Saudara, keadilan dan juga kasih setia Tuhan. Gumodang do angka amang inang asi ni roha ni Debata molo tung adong pe uhum satongkin do alai gumodang asi ni roha, sola gratia, anugerah Tuhan di dalam kehidupan kita, Bapak, Ibu, Saudara. Mulai saat ini, biasakah atau maukah kita berhenti dengan belajar sebagai pemenang? Itulah yang dikatakan oleh Ethan. Mereka menjadi pemenang di dalam Tuhan. Artinya, Tuhan memberikan sesuatu yang terbaik. Tuhan mengelola di setiap pergumulan bangsa itu, Bapak, Ibu. Tabo na i ate. Di pergumulan nasida, pertentangan nasida, pengawalan mereka, Tuhan mengelola segala keluh kesah mereka, segala pergumulan mereka. Tuhan memberikan kasih kesetiaan berjalan di depan mereka. Walaupun kita, walaupun bangsa itu di dalam kelabilan mereka, di dalam keberdosaan mereka, demikian halnya kita, Bapak, Ibu, Saudara. Tuhan tidak pernah tidak bijaksana dalam melihat, mengelola di setiap pergumulan, kesesakan kita, Bapak, Ibu, Saudara, bahkan kelanggaran, kesalahan kita di dalam iman atau perjalanan kita seperti juga bangsa Israel. Karena itu, bagaimana kita lihat lewat firman Allah ini, kemurahan Allah, anugerah Allah, kesetiaan Allah berjalan di depan bangsa Israel. Tanpa kasih, tanpa kesetiaan Tuhan, mungkin kehidupan perjalanan bangsa itu akan mengalami kehancuran, Bapak, Ibu, Saudara. Tentunya bagaimana kita lewat firman Allah di ayat yang ke-16, "Berbahagialah bangsa yang tahu bersorak-sorak, yang hidup dalam wajah Tuhan, berbahagia mendengar di mana suara mendatangi kita." Artinya, banyak Bapak Ibu yang mengejar-mengejar suara-suara duniawi, suara-suara kekerasan, suara-suara supaya kita mencari tempat yang nyaman, zona aman dalam kehidupan kita. Kadang bagaimana diterbitkan suara-suara yang menggerutu supaya kenyamanan, kekondusifan bangsa ini menjadi porak-poranda. Apakah kita mau? Tetapi lewat firman Allah, "Berbahagialah bangsa yang tahu bersorak-sorak, yang hidup mereka dalam cahaya wajah Tuhan." Di bagasan hatiuron ni Jahowa. Itulah, Bapak, Ibu, Saudara, yang dialami bangsa itu. Itulah yang mereka lihat membangun suasana sehingga mereka berseri-seri, mereka dengan baik dan tenang. Tidak selamanya suara menjadi masalah, tetapi suara alarm ketika kita buat menjadi kita diingatkan untuk bangun dari tidur. Suara yang indah atau nyanyian, Bapak Ibu, ketika kita bernyanyi, mungkin kita menjadi wajah kita indah atau berseri-seri, Bapak Ibu. Bagaimana ketika suara ambulans ketika membawa seorang pasien, tentu mau menyelamatkan pasien tersebut. Artinya itulah suara-suara yang kita lihat. Tetapi bagaimana dengan perbedaan itu, Bapak Ibu? Bagaimana suara Allah kepada bangsa itu? Bagaimana suara Allah kepada kita yang membebaskan bangsa itu dari perbudakan, dari kepemilikan Mesir dan Babel juga. Bagaimana mereka dengan suara itu mendorong mereka untuk tetap mendengarkan suara Allah adalah suara pemulihan, Bapak Ibu, yang mampu mengubah suasana hidup hati kita, Bapak Ibu. Suara Allah lah yang kita dengar. Itulah yang direfleksikan oleh Etan, seorang imam, di dalam kehidupan perjalanan bangsa Israel. Demikian juga buat anak kami secara khusus yang akan lepas sidi, mangkatindangkon haporseaon. Di sini bagaimana anak-anak kami, apakah masih mau lebih condong kepada suara hal-hal yang duniawi atau suara-suara dari Google-mu, Ompu Google-mi ate, atau dengan yang lain, sehingga kamu tidak condong lagi bagaimana dengan suara Tuhan yang kamu diperdengarkan dalam kehidupanmu. Apakah masih suara-suara yang dari duniawi, atau suara-suara kekerasan, atau suara-suara hoaks-hoaks yang terjadi kepada kehidupan anak kami pada saat ini, atau kepada suara-suara lain yang mungkin bisa menggerogoti kehidupan masa anak kami remaja, pemuda saat ini. Artinya, mari lewat firman Allah kita direfleksikan bagaimana dengan setia kasih karunia dan kita harus lebih dahulu mendengarkan suara Tuhan, manangihon hata ni Debata di tonga-tonga ni ngolunta. Seperti ada dua emosi, emosi dan emosionalisme. Emosi ketika kita menonton pertandingan, Bapak Ibu Saudara, bagaimana kita bersorak-sorak, melompat-lompat, melihat gawean kita menang. Itu sekedar pertandingan. Tetapi bagaimana ketika emosionalisme kita adalah walau tidak itu terjadi di lapangan, tetapi hati kita bergelora, meluap bersukacita dengan suara emosionalisme kita ketika mendengar suara Tuhan, Bapak, Ibu, Saudara. Tentunya lewat firman Allah kita bersukacita, kita berbahagia, kita bersorak-sorai, Bapak, Ibu, kita mengalami sukacita keselamatan seperti perjalanan bangsa Israel. Demikian halnya anak kami, ketika kamu mendengar suara Tuhan, apapun tantangan hidup, apapun Bapak Ibu dalam perjalanan menuruni lembah, di situasi yang gelap, di situasi yang kadang kita tidak harapkan, berbeda sebagai ekspektasi kita sebagai manusia, pergumulan kita, beban kita, Bapak Ibu, tetapi kita mau ditenangkan. Kalau kita mau, Bapak Ibu, dengan suara Tuhan, dengan mengatakan tetelestai seperti pergumulan Kristus dalam salib, tetelestai, sudah selesai. Artinya, di setiap pergumulan, pertentangan kita, asal mau kita bersukacita, belajar dengan Tuhan di dalam pergumulan kita, kita dimampukan dalam pengampunan, kita dimampukan dalam semua pemulihan dan pengorbanan dari Kristus. Kemudian kita menjadi berbahagia mengetahui sorak-sorai. Tentunya Bapak Ibu, tiap hari, tiap saat kita bagaimana dengan mengenali suara Tuhan membawa kita supaya lebih dekat kepada Tuhan, supaya dengan suara Tuhan kita diundang, Bapak Ibu, dengan lemah lembut. Kita diundang bagaimana kita sepanjang hari tetap bersorak-sorai dengan Tuhan, karena Tuhan dapat memberikan kemegahan Tuhan memberikan kasih sayang, Tuhan membuat kita bergembira, bersorak-sorai seperti perjalanan bangsa itu, asal kita mau kembali mendengarkan suara Tuhan yang utama dan terutama dalam kehidupan kita. Karena itu, buat anak kami yang akan lepas sidi pada saat ini, biarlah sekarang kamu belajar dengan membuat suara Tuhan yang lebih utama, supaya kamu lebih bahagia, lebih sejahtera. Hanya satu suara Tuhan yang dari surgalah yang memberkatkan anak kami yang akan lepas sidi pada saat ini. Apapun nanti kesesakan, pergumulan ke depannya, dengan firman Allah yang ditetapkan pada minggu keempat setelah Trinitatis, biarlah segala yang kamu pelajari, baik firman Allah dalam Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, maupun hukum Taurat, maupun etika, dogma, dan juga mengenai baptisan kudus, dan juga secara khusus bagaimana dengan ketritunggalan Allah. Karena itu, mari tetap itu diperdengarkan, mari tetap belajar, mari tetap dengan suara Tuhan membuat kamu lebih berbahagia, sejahtera. Dan pesan kami untuk nas nanti yang diberikan oleh gereja melalui hambanya, itu harus diingat ya. Jadi seperti pesan Amang Pendeta, bagaimana nas itu nanti harus diingat ya. Jadi seperti bilang Amang ke anak kami, mau datang kalian ke jam 3 pagi subuh, Amang Pendeta Sianturi, Pendeta Burhan, coba itu hata haporseaonmu. Datang subuh. Ai ndang tarpauli ojahan na asing dungkon ni naung ojak i, i ma Jesus Kristus. 1 Korint 3 ayat 11. Jadi kapanpun, jadi anak kami juga harus ditantang demikian. Ketika nanti suatu saat saya, Moses atau Grace atau semua kalian, mari coba sebutkan nas firman Allah. Apakah bisa diingat atau dengan nasnya? Coba nanti itu menjadi suara Tuhan ke depannya buat anak kami. Songon i ma nang di hamuna, amanami Manullang, inang boru Manurung na mamboan tu pandidion na badia, ala ni las rohanta. Jadi disi ma ra hita asa dimeteraikan hidup baru, lahir baru, marngolu na imbaru ma di bagasan, naung tardidi tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, rap ma dohot hita nasida, karena kita sudah lahir baru, hidup baru, marngolu na imbaru di bagasan Tuhan i. Margogo ma amanami Manullang, inang boru Manurung, di na mamboan di las ni rohamuna, asa termeterai nang goar i dalam buku kehidupan, tu buku pustaha hangoluan na tahaporseai, Amang. Alani i hamu do dan pendidikan yang pertama, terutama dalam sebuah keluarga, adalah kita memperkenalkan Kristus itu lewat doa, Amang Inang. Jadi asa mulai sian hametmetonna i taajari ma nasida, rap sitanda Kristus ma hita di bagasan tangiang, di bagasan na manjou Ibana. Setiap kehidupannya harus berdoa, diawali dengan doa. I ma ra pesannami tu hamuna, amanami Manullang, inang boru Manurung, ala margogo hamuna asa goar na denggan ma tutu goar i, goar na uli, goar sipaheheton, goar na tarpasupasu ma i sian Tuhanta, pasupasuna di ari sadari on nang tu angka ari na mangihut on. Antong huria ni Tuhanta, las ma rohanta di bagas tingki on, tarlumobi di hamuna nang angka amanami, inanami, kita sempat dan kita memperbolehkan anak kita dalam pembelajaran 10 bulan mereka mau bersaksi pada saat ini. Las ma rohanta songon hita na imbaru on, las do rohanta, tergugah do hatanta. Sanga dope hape ianakhonku laho manghatindanghon haporseaonna. Jadi kita harus bergembira, Bapak Ibu, bersukacita bahwa anak kita pada Minggu 2 Juli 2023 mereka bersaksi di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Biarlah mereka semakin anak yang tangguh ke depannya, yang tetap dengan suara Tuhan mereka teliti dan mereka diperdengarkan menjadi suatu kebahagiaan juga bagi mereka orang tua dan kita semua, Bapak Ibu. Antong sai soara ni Tuhanta ma tasohali ma, kita mau dengar-dengaran akan firman Tuhan yang memberikan kesejahteraan, kebahagiaan sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami Tuhan, di las ni rohanami tutu di Minggu sadari on, asa soaram ma sai tongtong hutangihon hami Tuhan, dengar-dengaran akan firman Allah. I do Tuhan refleksi na niboan ni nang sahalak malim sian tonga-tonga ni bangso Israel, si Etan, menggugah, merefleksikan di pardalanan ni bangso i, dohot pasu-pasum sude angka alam, sude na jinadihonmu, dohot Tuhan asa berkeadilan do Ho, jala lehononmu do tongtong asi ni roha di angka na mauas na manjalosa. I do Tuhan, molo pe taruhum bangso i, alai marhasintongan do Ho, berkeadilan Tuhan. Alani gumodang do asi ni roham, gumodang do kasih setia Tuhan menyertai kehidupan bangsa itu. Songon i ma hami Tuhan tongtong, molo sai tangi hami di soaram, dengar-dengaran akan firman, alani pasu-pasu na godang di hasonangan, di las ni roha, di ngolu hatongtongon, dohot tarlumobi nang di haluaon, songon Kristus naung mangalehon pardengganan i di hau pinorsilang nunga selesai, teteles tai, antong marhite gok asi ni roham di hami, molo pe di bagasan hahurangan keberdosaan hami, alai gumodang do asi ni roham mandongani hami. Asal ma tongtong di soarami hami Tuhan marojahan berpatokan di ngolunami. Tuhan, songon i ma di anakkonnami Tuhan, na naeng mangkajongjongkon haporseaonna, patupa Tuhan, asa gabe ianakkon na tartantang nasida tu joloan on marhite haporseaonna, marhite naung diparsiajari nasida saleleng on di soarami Tuhan, di hatami firman Tuhan. Antong i ma gabe sukacita, olop-olop, kebahagiaan yang selama-lamanya. Hape Tuhan, kesesakan, tantangan tu jolo hamaolon, tongtong Tuhan, naung di bagasan haporseaon di Ho Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. I ma Tuhan penguatan, peneguhan di ari sadari on. Antong hatami Tuhan, soarami naung diparsiajari nasida saleleng on, gabe borhat-borhat di kekuatan, di pasu-pasu kebahagiaan, sorak-sorai nasida ma i Tuhan, di kegembiraan nasida ma i, di sukacita nasida ma Tuhan, pasu-pasuonmu di tingki on nang tu angka ari na mangihut. Tuhan, songon i ma di keluarga amanami Manullang, inang boru Manurung, rap do angka ompungna dison Tuhan, mamboan ianakkon on tu pandidion na badia, antong las rohanami Tuhan, asa sahaphononmu ma Tuhan di bagasan Ho, Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia, asa marngolu na imbaru ibana, hidup baru di ngolu ni haporseaonna Tuhan. Antong pasu-pasu ma goar i, goar na tarpasu-pasu, goar sipaheheton, goar na tangkas Tuhan di ngoluna muse, pasu-pasuonmu ianakkonnami on, ngoluna, pertumbuhanna nang haporseaonna. Songon i natoras Tuhan, pasu-pasu ma las ni rohanasida. Suang songon i Tuhan, tarlumobi nang di angka amanami, inanami natoras ni na naeng manghatindanghon haporseaon. Antong patupa ma Tuhan, songon soara ni hatami Tuhan dison na manjou nasida, las rohanasida Tuhan, boi dibereng nasida bersaksi marpanindangion ianakkonnasida di tingki on Tuhan, di panindangion di haporseaon di bagasan Ho Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Las rohanasida Tuhan manogunogu muse di angka pardalanan ni partondionnasida tu joloan ni ari on. Pasu-pasu Tuhan ruas ni huriam di tonga-tonga ni angka ulaonnasida na marragam i, tongtong di angka na marsahit pe Tuhan, Ho ma mangalehon nang hamalumon dohot pos ni roha di nasida. Nang di ulaonnami sadari on Tuhan, tau sangap pujian ma di Ho, di hami tongtong di soarami, sai hutangihon hami ma nuaeng sogot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tapuji Tuhanta, huhut pasahathon pelean hita.